Kèng mon ana' ka rèng towa, nyombhâng sajuta panèka ghun ta' dâpa' sakampong sè èkabâlâ. Èngghi. Sangkan mon ana' andi' otang ka rèng towa, ghun ta' ètagi bân arè rèng towa. Kèng mon rèng towa ta' langkong, maotang ta' èngghi ka ana', ana' andi' otang ka rèng towa, ana' andi' otang ka rèng towa. Ka'dinto rèng towa ta' toman ghi-tagiyân. Kèng mon rèng towa andi' otang ka ana', wah, musibah. Ghun ta' bân arè sè ètagi. Pas ngoca' san la ètagi, dhu jhâ' ka ana' kèr-pèkkèran. Dhu mon pèssèna dhibi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina wa Tabibi Qulubina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa iqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para tokoh agama dan tokoh masyarakat sè hadir è pasemowan molja malem arè samangkèn sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Kong-langkong ajunan sè molja Kyai Haji Fathur, ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Karim Ghafur, wa man ma'ahuma minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat tuan rumah Bapak Anis Firmansyah sareng Ibu Fitriah sakeluarga sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ acara walimatul aqiqah attas pottraèpon Muhammad Rizky, sè malar moghâ kalabân barokana aqiqah nandhâ Rizky ka'dinto èpadhâddhiyâ na' poto sè saleh, sè paraddhu ka Allah, aghuna dâ' ka aghâma, bhângsa bân naghârâ, bân yang terpenting dhâr èparèngana sehat bân lanjhâng omor. Sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan, ahli mahabbah rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan malem arè samangkèn èyadhini sareng Allah kaangghuy bersama menghadiri kasokanèpon tuan rumah, long-nolongè bhunga, long-nolongè adu'a'aghin. Karna sè jelas, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ pagghun ètolongè sareng Allah mènabi lebur nolongè bhâlâna, tatangghâna, tarètanna sè padâ Islam. Bân sè jelas, mènabi kaulâ ajunan ka'dinto lebur nolongè tatangghâna, tarètanna sè padâ Islam, ponapa sè èatorraghin aropa du'a dâ' ka orèng otabâ tatangghâ otabâ tarètan ka'dinto pagghun abâli ka abâ'. Karna konsep pasèttong, ndak bisa dirubah sampai kapanpun. "Man amila salihan falinafsihi, wa man asa'a fa 'alaiha, wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Shadaqallahul 'adzim. Sapa orèng sè alako kabhâghusân, maka manfaatta ta' kèra buru ka orèng. Napa polè pas èkala' malaèkat? Malaèkat ta' bhuto ka ghânjhârân. Napa polè pas èpondhut Allah? Ta' sakalè. Karna Allah sama sakalè ta' bhuto ka ibadana manossa. Ta' bhuto ka ibadana jin. Ta' bhuto ka ibadana makhluk. Lha, kadhi ponapa kalimat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun"? Lam ka'dinto jhâ' èpon bânnè lam li ajlihi, tapè lam lil aqibah. Apa maksudnya? Engko' ta' nyèpta jin bân manossa yang akibatnya bilâ ècèpta jin bân manossa, arèya akibatnya kodhu ibadah. Bukan begitu. Akibatnya orèng jârèya nyokkorèn karna ècèpta bân ibadah. Dhâddhi, ibadah ka'dinto adalah bentuk syukur kaulâ ajunan dâ' ka ajunanèpon Allah, karna ampon èpadhâddhi manossa, diberi kesempatan hidup bâdâ nèng alam dhunnya. Nah, kaulâ ajunan arè mangkèn, malem arè mangkèn, ka'dinto adu'aaghin noro' ngabhunga dâ' ka tarètan Anis Firmansyah, karna ampon ghâdhuwân poto, maka ka'dinto ta' kèra èotangaghi bân Allah. Ta' kèra èotangaghi bân Allah. Maksoddhâ kadhi ponapa? Hona, ghulâ ta' asholawat, jhâ' bâli. Sholawat kan la marè ghi' bhuru kan? Èngghi. Jhân ta' jelas dhâggi'. Dhân kaulâ ka'dinto sareng panjhennengngan ta' kèra èotangaghi bilâ adu'aaghi Muhammad Rizki, pagghun bâlina ka na' poto dhân kaulâ bân panjhennengngan. Insyaallah, nanda Rizki èdu'aaghi lanjhâng omor, na' poto kaulâ bân panjhennengngan lanjhâng omor. Bilâ adu'aaghi nanda Rizki èpadhâddhi na' poto sè saleh, maka na' poto kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi na' poto sè saleh. Para rabu sè abdhina amolja'aghin, samangkèn ka'dinto kèka can rèng Madhurâ mellang arè, èngghi lerres. Mon can rèng Blumbungan palakpak èkoca' tèmang. Èngghi mellang arè, tèmang, apapun namanya, ka'dinto mènangka kèng akèka. Dhân kaulâ mènabi èmot masalah akikah. Dhimèn bâdâ ulama santrèna Imam Syafi'i dan menjadi al-mujtahidul mutlak. Pasèra asmana? Èngghi ka'dinto Asy-Syaikh Ahmad ibni Hambal. Orèng Karangsokon nyebbhut Imam Hambali. Beliau ahli hadis, beliau ahli fiqh, pernah ètanya'aghin sareng pottrana. Pottrana ka'dinto aberri' pertanyaan bab kèka. Pertanyaanna kadhi ka'dinto. Mènabi bâdâ orèng andi' ana', Abah, bâji'. Kèng bâktona ka'dinto ta' andi' obâng sè ngèka'na ana'. Abdhina terro matora, napa èkèka'ana sampè' andi' obâng? Atabâ aotang pas dhuli kèkaèn? Mangkèn ghâllu. Ghulâ ta' bhuto jâwâbhân nèka, ghulâ mator nga' panèka acarèta ghun. Nèka sampèyan jhâ' ro-noro ajâwâb. Ampon. Ahmad ibni Hambal ka'dinto para rabu ajâwâb, "Engko' ghi' ta' toman mangghi'in hadis sè berrâ' padâ bân hadis sè kèka. Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi." Bân-sabbhân bâji', bân-sabbhân ana' èghâdhinaghin kodhu tebbhus kalabân kèka. Rèng Karangsokon onèng bab ghâdhin, jelas onèng. Ghâdhin nèka, Pa', mon sampèyan aghâdhinaghi emmas otabâ mobil, motor can rèng Karangsokon dâ' ka pegadaian, nèka èparèngè limit bâkto. Bulân sekian, tangghâl sekian kodhu tebbhus, bhender? Mon ta' ètebbhus, bi' pegadaian èlèlang, èjhuwâl ka orèng. Bhender? Pojhur Allah bânnè pegadaian. Pojhur Allah bânnè pegadaian. Artèna jhâ' sakènga bâdâ ana' ghi' ta' ètebbhus kalabân kèka, èlèlang, musibah. Dhâri ka'dinto para rabu, dhâri hadis ka'dinto, maka kemudian tombu sèttong kesimpulan dhâri Syekh Ahmad ibni Hambal, berarti mon can engko' lebbi bhâghus aotang kaangghuy nyarè embi' ngèkaèn ana'en, karna mon ana' jârèya ta' dhuli èkèkaèn, sèttong resikona, tebbhusan nèng èghâdhin ghi' ta' ètebbhus, duwâ', ta' bisa aberri' syafa'at ka rèng towana ghu-lagghu. Maksoddhâ ta' bisa aberri' syafa'at, paghânthengngèn ana'en, pabhâghusèn ana'en, ahli ibadah ana'en, ghu-lagghu maso' sowarghâ, ternyata eppa'en ta' salamet, ta' bisa nolongè. Dhika ghi' bânnè resiko-resiko laèn. Napa resiko laèn? Ghuru kaulâ lambâ' ghi' mondhuk pernah adhâbu, "Mon bâdâ dâri antarana sampèyan," èkoca'èpon ghuru dân kaulâ, "sè segghut ècapo' musibah, marè musibah tongna ghi' ta' marè la bâdâ musibah tongna, bâdâ tong musibah tongna, dhuli tanya'aghi ka eppa'na ka embu'na, palèng ghi' ta' èkèkaè." Yâ, kèng mon la towa enga' abâ', ampon ta' langkong jhâ' ghi' mènta ka eppa' ka embu'. Towa ghâllu la, Pa'. Torè paentar ka pasar, embiyan mellè embi'. Yâ, mon lakè' enga' bâ'-abâ'ân nèka jhât bâk larang. Duwâ' pola. Anapa ma' duwâ'? La, sampè' mangkèn kaulâ ta' tao. Kèng bi' orèng èkaghâjâ', cèthagghâ polana duwâ'. Yâ, mon rèng binè' colon duwâ' ma' nèng sèttong. Èngghi, kan? Dhâddhi ta' ngennèng bhunten. Dhâddhi kaulâ ta' tao. Hikmatut tasyri' wa falsafatuhu, hikmana mensyariatkan dan falsafah disyariatkan akikah ka'dinto para rabu, dan falsafahnya apa? Ka'dinto kaulâ ta' onèng. Anapa mon lakè' ma' duwâ', mon binè' ma' sèttong? Kèng mon ca'èpon dân kaulâ, sè cè' semma'an ka akal ponapa? Mon rèng lakè' ka'dinto tanggung jawabnya lebih besar katèmbhâng orèng binè'. Paghândhângè orèng binè', pahèbâdhi orèng binè', paraddhinè orèng binè', pahèbâdhi orèng binè', pasogi'i orèng binè', tapè mon urusan tèngka, pagghun bhuto ka rèng lakè'. Dhika ampon bâdâ rèng binè' soghi. Jhârâghân, Bu' Nyaè. Nèka mon ajhâ ngonjhângnga kèyaè, pagghun mènta tolong ka tarètan sè lakè'. Bânnè pas ter-malèter ngonjhâng dhibi' ka kèyaè. Èngghi, kan? Èngghi. Mangkana mon tèngka pagghun ètegghu' orèng lakè'. Dhâddhi orèng lakè' ka'dinto negghu' tèngka. Bânnè rèng binè' sè negghu' tèngka. Mangkana orèng binè' ka'dinto ècèpta dâri tolang rosok. Sèngghâ adalah orèng binè' nèka adalah merupakan bagian dâri orèng lakè'. Bânnè rèng lakè' bagian dâri orèng binè'. Pon, kita jelaskan, ampon lastarè. La samangkèn, mènabi ampon onèng akiko ka'dinto pentingnya kadhi ka'dinto. Kadhi ponapa kèka ka'dinto para bapa' èbhândhingngaghi bân kurban? Samè, bhidhâna namong sèttong. Napa bhidhâna? Mon kèka panèka bâghi messa'an, mon kurban bâghi mettana. Kadhi ponapa ghi' Muslim mènabi Anis panèka amessa' pas bâghi ka tatangghâ? Anapa? Yâ ta' napa, dhu anapa? Madhu ghâri dua bab nèka. Pas kemmèyan pas ngoca', "Anapa mangkè osa jhâ-ghunjhâng?" Kèng nèka terus terang, ghulâ èstona kacellè' ghi, kacellè' panèka ghulâ ta' tao. Ghulâ malem arè mangkèn kènto kat-berangkatna. Nyambi jamaah ennem bis berangkatta ka Wali Songo. Pas nèka dâteng, tuan rumah nèka dâteng, abhâkta bhisana sè dâri Palakpak. Ghulâ malem arè mangkèn nèka kosongè pangajiân, polana berangkatta ka Jhâbâ. Sèrèng Palakpak sè mator, "Dâri ka'emma?" "Dâri Palakpak." "Ponapa?" "Pangajiân." "Èngghi kor bâdâ maghrib, bi' ghulâ sangko Palakpak." Èngghi kor marè maghrib can ghulâ. Polana ghulâ kan mangkatna. Kan ghulâ mènta kaadâ' èstona nèka, marè Fatihah ghulâ acarama'a pangara. Karna ghulâ kan mangkatna. Karna nèka persiapan ghulâ bis ennem nèka ghi' ta' marè. Persiapan anggota jhughân ghulâ ghi' ta' marè. Nyambiyâ 360 orèng. Dhâddhi ghulâ ghi' ta' marè, ghi' bingong nèng kanto. Dhâddhi bi' ghulâ èkosongè. Polana Palakpak èsanggup. San la marè èsanggubbhi, pas karang sokon. Adhu, dâ' remma engko' la karè sanggup rè can ghulâ. Èngghi la mayu bismillah can ghulâ. Pola kalabân ghulâ mabhunga sampèyan, mabhunga tuan rumah, tako' dhâggi' ka'dinto parjhâlânan èparèngè lancar pola. Èngghi, pon, kita lanjut. Para rabu sè abdhina molja. Dhâddhi ghulâ ta' langkong èngghi ka tuan rumah sè bâdâ. Ghulâ bânnè kèng ta' endâ' sè ngakana. Kèng ghulâ èdântè' orèng. Èdântè' bis, èdântè' anu, ghulâ cèr-kalacèr. Dhâddhi marèna nèka ghulâ marè apidato, marè anganga molèya ghulâ. Tèghâl pon la dhâ'âr-dhâ'âr sampèyan, ghulâ molèya. Èngghi, ta' langkong èngghi saporana. Èngghi. Pon. Ka'dinto para rabu. Sampèyan samangkèn kènto ngonjhâng kadhi ponapa? Lah, nèka yang dipermasalahkan mangkèn. Mènabi akikona, ta' masalah, hadis sahih. Kèng ngonjhângnga kadhi ka'dinto, kadhi ponapa, Kè Musleh, hokomma? Pon, bi' ghulâ èjellassaghi. È dhâlem kètab Al-Fiqhu 'alal Madhahibil Arba'ah, 'ala Madhahibil Arba'ah, bâdâ kalimat kadhi ka'dinto, "Asy-Syafi'iyyatu qalu, yusannu sun'ut ta'ami wad da'watu ilaihi 'inda kulli hadisi surur, sawa'un kana lil 'ursi aw lil khitani aw lil qudumi minas safari wa ila ghairi dzalika mimma dzukira." Bhâsa Karangsokona sanèka. Hokomma èsunnahaghi aghâbây dhâ'ârân. Nga' malem arè mangkèn nèka berkat la bâdâ. Kèng ghi' ta' èdhâ'âr, karna ghi' kapèkkèran ka sè è budi. Sè andi' kompoy kapèkkèran ka kompoy, sè andi' binè kapèkkèran ka binè. Bân man-kèmanè è compo' bâdâ sè ngantos, kan sanèka ghi? Tapè bânnè namong sunnah aghâbây dhâ'ârân. Tapè wad da'watu ilaihi, sunnah ajhâng-onjhâng orèng adhâ'âr dhâ'ârân sè la kadhung èkaghâbây. Jadi berarti nèka jhâng-onjhâng bânnè pas èbâghi ka tatangghâ, bânnè. Bilâ ka'dinto, inda hadisi kulli surur, è bân-sabbhân dâteng kabhunga'an. Bilâ kabhunga'an? Sawa'un kana lil ursi, bhâghus kabhunga'an kèng karna makabin. Rèng makabin panèka bhunga, Pak. Dâri sakèng bhungana mon sè nyama rèng towa makè ngabi' 200 juta, ta' èghâressa. Kor sè penting mantan sè kaduwâ tarèsna. Èngghi bhender, kan? Mala mon tarèsna sampè' ghulâ-ghulâ temmo mandi, napa polè pas ètas-kertasaghi. Ghuru eppa'en makè ngabi' 200 juta, pas ngoca', "Pona otang." Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Nèka mon rèng towa tèngghi, mon ka ana' ta' kèr-pèkkèran. Masya Allah. Kèng mon ana' ka rèng towa, nyombhâng 1 juta panèka ghun ta' dâpa' sakampong sè èkabâlâ. Èngghi. Kan mon ana' andi' otang ka rèng towa, ghun ta' ètagi bân arè rèng towa. Kèng mon rèng towa ta' langkong, maotang lagi ka ana', ana' andi' otang ka rèng towa, ana' andi' otang ka rèng towa. Ka'dinto rèng towa ta' toman ghi-tagiyân. Kèng mon rèng towa andi' otang ka ana', wah, musibah. Ghun ta' bân arè cè' tagi. Pas ngoca' san la ètagi, dhu jhâ' ka ana' kèr-pèkkèran. Dhu mon pèssèna dhibi'. Kadhâng èdu'aaghi nè kabbhi nè. Sadhâjâ sè hadir, sampèyan terutama sè po-seppo, dhâr sèhatta. Dhâr lanjhâng omor. Lanjhâng omor sè sèhat. Mon kèran wah ghun tang-matangnga. È attas katèdungan, ampon, torè mangkat bhâi. Èngghi, ya, èngghi. Ma' saka'dinto, Kè Musleh. Ana' tako' ta' sabbhâr. Èngghi, Kè? Tako' ta' sabbhâr. Ambo, adhu, bânnè la. Enta' ètèrè teppa'na la ontong. Ghulâ carèta èngghi saporana. Nèka kisah nyata. Bâdâ orèng cè' lagghuna ka compo'. Temmo nyambi aèng kadhi ka'dinto. Ghulâ mator, "Napa èngghi?" Cabis mamator Kè Musleh, "Napa?" "Nyo'ona aèng barokah." "Napa ko' bi' ghulâ?" "Embu' ngakan malolo." Bhunten èsto kèng, taghâjâ' dhân ghulâ. Lho, maksodda dâ' remma embu' ngakan malolo nèka dâ' remma? Ngalolè Kè Musleh. Dhâddhi ghulâ soro adu'aè dâ' remma embu'en sè ta' ngakana. Kan sanèka las-jelas, ya. Ètondhung ghulâ polana tamoy. Ghulâ tako' èdhukanè Allah, polana ca'èpon Rasulullah, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu," èkowa. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sapa orèng sè iman ka Allah bân arè akhèr, samporna'aghin hormat tamoy jârèya." Ètondhunga tako' èdhukanè bân Kanjeng Nabi. Ta' ètondhung ghulâ sakè' tabu'. Amon pas teppa' ka ghulâ ana' pas nga' nèka dâ' remma ghulâ. Dhâddhi bân dhân ghulâ nyama kama-kama aèngnga, kama aèngnga. Dâpa' bi' ghulâ, dâpa' ka roma, dâpa' ka dâlem, ta' èduwâi bi' ghulâ. Ètorot bân ghulâ. Molè acabis obâng, tadâ' ghulâ, jhâ' ghulâ ta' adu'a. Ma' nyarè jhân èdukanè kèya ghulâ. Pon nèka pon la nom-ènomaghi kopi ghulâ. Iyâ la ta' kèra mandi. Jhâ' ta' èmapadâ. Binè ghulâ atanya, ma' ta' èdu'aè neng bâ'ân. Tako' mè' engko' wah bânga' rèya bân bâ'ân, pas èdu'aè bân ana'na bârâmma ghulâ kopi ghulâ. Èngghi, ghi, kok. Orèng ako-lako rè bâli ka abâ'na dhibi' jhâ' la-pola. Nèka sè èkoca' hukum sebab akibat. Kèng can rèng Karangsokon pas èkoca' hukum karma. Bhender iki? Bâh, abâ' nèka dâ' remma sè èkabellasana orèng, mon abâ' dhibi' ta' toman bellas ka orèng. "Man la yarham la yurham." Sapa orèng sè ta' bellas, ta' kèra èkabellas. Nèka kan hukum karma nèka. "Man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu." Sapa orèng sè ca'-ngoca'è orèng ghârâ-ghârâ alako dhusa, orèng sè malolo ca'-ngoca'è jârèya bhâkal ta' èpamatè bân Allah sampè' alako dhusa sè padâ. Ta' rèng hukum karma. "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Pabhâghus bân ka bângaseppona. Mon andi' bângaseppo bân ngabdi ka bângaseppona, bhâghus bângaseppo jârèya ghi' odi' maopon la tadâ' omor, ta' osa soro ana'na bân bhâghun-bhâghus ka bân. Apa ta' hukum karma? Kèng karma bhâghus, nèka. Bhender, ghi? Ghulâ mangkèn nèka mabhunga tuan rumah, makè can ghulâ-ghulâ la tacorok, can ghulâ. Iyâ, ta' iyâ, ghi? Jhâ' rèng kabbhi rè kèng kasokan Allah, ta' ghi, Pa', ghi? Èngghi, kèng lakè rejhekkè, yâ. Nèka ta' langkong ka tuan rumah, sènga' jhâ' la'-bâlâ'ân sampèyan ngoca' ghi' bhuru ngonjhâng. Musibah, Pa'. Ghulâ sè ècapo' orèng. Karna ngonjhâng dân ghulâ saporana, saporana. Ngonjhâng dân ghulâ ka'dinto mon malem dân ghulâ ampon full sampè' sataon bhâkal dâteng. Ta' bisa sampèyan ngonjhâng. Dhâddhi mon bâ nèka ngonjhâng korang tello arè pas ngoca' ngonjhâng, ghulâ sè ghighir orèng. Karna pajhât malem arè mangkèn jhât èkosongè bân dân ghulâ. Iyâ, la kèng lakè rejhekkèyan rèya. Ma' pas èpatacorok. Jhâ' cè' nyamana dâri ka'emma, meddhi sabdhina ra, palapang. Èngghi, èngghi. Dhâddhi bi' ghulâ sanggup. Entara ka palapang. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka makè tocorongan nèka, ta' kèra èotangaghi bân Allah. Ghulâ la marè mabhunga tuan rumah, marè mabhunga rèng Karangsokon kampong ka'dinto. Ghulâ pagghun èpabhunga bân Allah. Amin. Apa èngghi ta' kèra èotangaghi? Ya Allah, ta' ghângghu. Dhâddhi nèka sè ca'èpon Ibnu Athaillah As-Sakandari, "Sawabiqul himam la takhruqu aswaral aqdar." Usaha yang kuat itu tidak bisa merobek takdir. Ghulâ la teng-matètteng ngosongaghi, takdir jhât ka kanto, ya usaha mangkat ka kanto. Jelas, ghi? Ampon. Anapa para rabu? Ta' langkong, èolangana polè. Anapa rèng towa ka'dinto ma' pas ta' sampè' ta' lè-pèlèyan, ta' tong-bitongan mon kana' poto? Karna bâdâ duwâ' kalompo' manossa nèng è bhumèna Allah ka'dinto sè ta' andi' rassa èrè bân dengghi. Sèra? Rèng towa ka ana', ghuru ka morèd. Adâ'. Rèng towa ka ana' panèka para rabu ghi' ta' toman rèng towa èrè ka ana'. Ghân bilâ bhâi ta' toman. Ana'na lebbi molja, rèng towana jân bhunga. Sabâb ghulâ ghi' ta' toman nemmonè. Bhâjingan wah adu'a dâ' remma ana'na dâr rajâ bhâjinganna padâ bân abâ'na. Ta' bisa. Ta' bisa. Pagghun èterro èpadhâddhiyâ rèng bhâghus, bhender. Pas ngoca', "Dinah la kor-sokor engko' sè mellèr, tang ana' dâr dhâddhi rèng bhâghus." Kan èkowa. Dhâddhi mangkèn panèka para rabu adâ' carètana. Ghulâ ana' ghulâ ghu'-lagghu'. Pas lebbi jhâjâ bân ghulâ. Pidatona dâlâ sampè' nasional, umpama. Ta' pegghel ghulâ. Jân bhunga. Torè. Abana Sunan Ampel, nyamana Ibrahim Asmorokondi can rèng Jhâbâ, èstona As-Samarqandi, dâri Samarkand, Uzbekistan, Persia. Tempatta mangkèn astana bâdâ è Tuban. Kèng rèng Karangsokon ta' kèra bâdâ tao jâ' Ibrahim Asmorokondi panèka abana Sunan Ampel, sè terkenal Sunan Ampel. Kèng Ibrahim Asmorokondi enten ta' wah èrè pon. Sunan Bonang sareng Sunan Derajat perannya sangat luar biasa. Bisa masadar Sunan Kalijogo sè lambâ' ghi' bâktona Sunan Kalijogo bânnè cengngel, ghulâ tako' ècopo' tola. Sunan Kalijogo perpa'an ghi' ngodâ, dâ' iyâ marè la. Tèmbhâng kennèng tola' ko'. Pangoca' bhâjing apa rowa cè' cangkolangnga tèngghi. Dâ' ka'dinto èpasadar. La Sunan Ampel endâ', mè' pas bâdâ Sunan Ampel ka'dinto pas èrè', teng. Dhâddhi mon sè anyama rèng towa ka ana', adâ'. Tadâ' sama sakalè èrè bân dhâggi'. Sapanèka jhughân ghuru ka santrè. Dhâddhi bâdâ ghuru, ghuruna ghun ghuru langghârân, ternyata santrèna dhâddhi kèyaè pesantren besar. Ta' èrè tang ghuru. Kèng mon laènna ghânèka, ta' bisa, ta'. Toko bân toko, ta' bisa. Toko sèttongnga bânnya' rèng lè-mellè, toko sèttongnga ta' patè. Bâkkona tolè, dimma ghuruna rèko bâkkona. Ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa. Ah, bhender, bhender. Èbèrri'na conto polè. Torè, kalowar dâri pabrik sè padâ, eppa'na padâ, embu'na padâ, tarètan. Ta' bisa. Bâkkona tokar. Ghi' èrè, sèttongnga lancar rejekkèna, sèttong ta' lancar, bâkkon bâdâ dinna, bâkkon bâdâ. Apa polè sè lancar, wah, teppa' ka alè'en. Ta' bisa. Èngghi, kan? Apa polè binè ka maduna. Wuh, ta' bisa. Kiamatan rowa. Bhender? Dhâddhi, can ghulâ para rabu, duwâ' namong sè ta' èrè. Loh, mon èkala' sè palèng ngettas, sè palèng ngettas, sè ta' pernah èrè ka ommaddhâ èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi